El dúo de la tos. Cuento de Leopoldo Alas Clarín, 1896. El gran hotel de la Buda tiende su enorme sombra sobre las aguas dormidas de la dársena. Es un inmenso caserón cuadrado, sin gracia, de 5 pisos, falasterio del azar, hospicio de viajeros, cooperación anónima de la indiferencia, negocio por acciones, dirección por contrata que cambia a menudo, 20 criados que cada 8 días ya no son los mismos, docenas y docenas de huéspedes que ya no se conocen, que se miran sin verse, que siempre son otros y que cada cual toma por los de la víspera.